çok lezzetliymiş. Abla, bana raketini ödünç verir misin? Yarın okula götürüp arkadaşlarıma göstereceğim de. Hayır Mutlu, raketim yarın bana lazım. Ah, hiç iyi olmadı. Bu arada hazır konusu açılmışken kupamı, teleskobumu ve bebeğimi geri alabilir miyim lütfen? Tabii abla. İşte bunlar benim çocuklarım. Neşe ve Mutlu. İkisi de her zaman olduğu gibi. Ha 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 ha